griw o fy gilydd yn glos at ei gilydd ar y bryn tu allan i Bethlehem. Roedd hi noson oer a goelwedd tân coch yn tywyllwch. Roedd pawb yn dawel, dim smic yn unman, a ar wahân i sôn y defaid yn adlu. A sydyn, daeth golau disgleir i dreiddio'r tywyllwch llais a llais o'i ganol. Angel sydd yna, meddai un bigaw mewn braw. Cosrodd y lleill yn nes at ei gilydd gan crynu mewn ofn. Peidwch y gofni, meddai'r angel. Mae gen i newydd da fydd yn dod â llawenydd i'r byd. Heno ym Methlehem, mae bachgen bach wedi cael ei enni. Hwn fydd gwaredwr Duw. Ewch i weld ar unwaith. Mae'n gorwedd mewn preser. Wedi rwymo mewn dillad babam. Yna, heb unrhyw rybydd, roedd popmam o gwmpas y golau ac yn llawn sŵn, llunwau miloedd o angylion yr awyr dan ganu gogonian sydd ddew yn y goruchaf a heddwch i'r bobl ar y ddaear. Aeth can ymlaen ac ymlaen, nes fydd y felod i'r harmoni yn atseinio o gwmpas y bryniau. Yna'n raddol fe bylodd y golau. Daeth y tywyllwch yn ôl. Dewch, er mwyn i ni gael gweld y plentyn rhyfeddol yma, gwyddodd y bugiliaid, gan redu glawr i'r bryn i'r strydoedd tawel Bethlehem. Sera fysian yn y men, gwynu isgain uwch y pen, gwynu isgain uwch y byd, gwynu isgain uwch y pen. Y bugiliaid yn gweld Iesu. Aeth y bugiliaid ar ei hunion i Bethlehem. Wedi dod o hyd i'r stabal lle roedd Iesu i mewn â nhw i gael golwg arno. Dyna'r lle roedd Mair a Joseph a'r babi bach newydd ei enni yn gorwedd mewn preseb. Roedd geiriau'r angylion yn wir a'r gweridwr wedi cael ei enni o'r diwedd. Rhyfeddau pawb wrth sychu arno. Wedi gadael yn stabal, fe ddwydoedd y bugiliaid wrth bawb beth oedd wedi digwydd yn noson hwnno. Gogoniant i Dduw, meddai nhw. Mae'r bachgen bach arbennig wedi cael ei enni heno. Dyma'r gweridwr y mae Dduw wedi ei addo i ni. Fe ddaeth heddwch i byd o'r diwedd. Roedd pawb yn synnu wrth glwad neges y bugiliaid. Grandawau Mair ar yr holl bethau rhyfeddol oedd yn cael ei dweud am ei bachgen bach gan droi'r cyfan yn dawel yn ei meddwl. O nynod, sered los, gwerthio plant y byd mae hon, dar yr awyr, gwylion dawel, nestaw bodd y newydd bont, yn y nos seren blos. Gwarchio plant y byd, mae hon. Pwy sy'n dwi'n dros y byd? Barfyn llais a'i wallt yn wyn a'r hwyllt yn neis bach a pwy sy'n eistedd ar y to a pwy sy'n simfe fawr Sion corn Helo Gydolwyd, llewn chi, tiso aia, llywia tiws, a bobyn tiws. Sewen isaw i'w chwth hen, pwysad